The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory. Inactivity serves no purpose whatsoever. สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีบอสฝันดีบอสด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายบอสพี่รู้ว่าบอสจะไปนอนแล้วสวัสดีบ้านแดงด้วยนะคะแต่ใกล้ไปแล้ววันนี้ต้องกลับบ้านเห็นไหมถ้าไม่ซื้อหวยไม่ถูกอ่ะนี่แม่มาทักทายกำลังเก็บของกลับบ้านอยู่กลับบ้านไอ้นี่หรือเปล่าที่ใช่ที่ขายข้าวไหมที่บ้านที่ขายข้าวไหมเดี๋ยวมาพรุ่งนี้อยู่ยาวๆที่สมุทรสาครใช่เป็นยังไงเก่งละสิเก่งมากจริงพี่อะความจำดีนะถึงจะลืมบ่อยแต่ก็ความจำดีความจำแม่นยำเป็นที่สุด คุณนาชิสวัสดีค่ะสวัสดีแบบคาราโอเกะสวัสดีทุกคนนี่พิกแบบพยายามที่จะเอากดปิดพี่จะพยายามที่จะเริ่มให้เร็วที่สุดเราจะได้แบบจะได้จบเมืองนี้สักทีเข้าใจใช่จบเมืองนี้สักทีนึกออกไหมมาเสียงดังทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่สตรีมในบ้านในนี้ก่อนทุกคนบ้านดำทะมึนทึนที่แสนจะเซนซิทีฟก่อนพร้อมหลับไปด้วยกันปะพร้อมยัง Are you ready มาพี่จะแบบสตรีมแบบปัวเลยปะปัวโอเคมาเราไปร่วมชมอาทิตย์อัสดงกันเถอะทุกคนห้ามหาวเกิน10 รอบได้ถ้าเกินเดี๋ยวพิกจะแบบออกกล้องอย่างงี้โอเคไหมเดี๋ยวติ๊กให้บอสก่อนเดือนนี้บอสแรกไป2 แก้วเองเมื่อวานแบบหาวไปประมาณ20อะทุกคนว่าไงเก็บแต้มไว้แรกวาดรูปอ๋อโอเคแต่เดี๋ยวจะมีช่วงตื่นเต้นแล้วโอเคโอ้ยทุกคนเจ็บ In that case, allow me to formally welcome the Fatui to our cause. We now face a common enemy. It's time to put our differences behind us and look to the future. ไม่มีอะไรไม่ได้เกิดขึ้นแน่ๆ
As for Auroron, his actions may have been out of line, but I don't intend to punish him right now. ตั้งใจทุกคนตั้งใจ I'd ตั้ง rather ใจ give him a ตั้ง chance ใจ to นะ prove himself. A magnanimous decision. ทำเป็นเสียงหลอก Whoa. Seeing the two of you chatting like this. รู้สึกน่าเกรงขามมาก This may be an unexpected outcome. Now that we're all here, I have some questions of my own. Tell me, how did you discover the source mechanism? We weren't getting any closer to obtaining the Gnosis, so I had my men scour Natland for a different option. Auroron helped as well. แต่พอมาเล่นเนื้อเรื่องเราผิดรู้สึกแบบ Aberawon, อยากเล่นเกนชิน Bosamtwe, มากขึ้นนะ and ทุกคน Kushtal. ถึงมัน We จะหาห combined ลาย the รอบ results แต่ of ก็ their research to locate this ancient device. ก็หนุกดี I've never อยาก heard จะแบบ those names กดกา before. ชาซะหน่อย แบบเก็บลูกๆแล้วก็มากดอะไรอย่างงี้ Seems like my own investigation failed to locate some. Strange. Perhaps they simply live in seclusion. In any case, their results speak for themselves. That's true. Now we have another option at our disposal. ถึง Compared แม้ to ว่า using the Gnosis, จะมี our คน current plan ผิด will หวัง buy กับ us some การที่ time. พี่ใช้เสียงภาคภาษาอังกฤษก็เถอะนัดลา 100% นี่เป็นภาษาแบบคีย์บอร์ดเปลี่ยนภาษา And if all else fails, we still have this plan as a last resort. Even though executing it will come at a heavy cost. But that means making everyone forget their past. We should definitely try to avoid it if we can. Oh, actually, speaking of the Gnosis, how did you know what it could do? That story begins with the Cataclysm 500 years ago. I failed to save Conria from the rampage of the Abyss. When the situation became unsalvageable, I fled to Natlan with the remainder of my platoon, only to find that Natlan had fallen victim to the same tragedy. I defended this land for quite some time, and, in the process, met the chief of the Masters of the Nightwind, Aizu. I'm sure many people viewed Conria as the cause of the tragedy, but Aizu was kind to me all the same, and even helped me in my time of need. From that moment, I made it my กัปตัน mission ชาว to คาน aid เรีย แล้วก็ In ตอน battle, สมัย a warrior fights ส to งคราม win. ก็เหมือน Even though อพ my ยพมาที่ homeland นัด was ลาน lost, I was already committed to this fight. โอเค Together, เสียงเพลงแบบ Aizu and I fought many battles and So overcame okay, so okay. countless hardships. so good However, he was unable to escape his fate. So it was him. He recommended using the Gnosis on several occasions, even before the tragedy. You knew him, and you fought for Natlan all those years ago. Why don't I recognize you? It must be the mask. Even without the mask, my past appearance is long gone. Even with the curse of immortality, the flesh still rots. นี่คือเน่าเปื่อยแล้วเหรอ ทำไมมีกรุงมีกล้ามอะไรกัน Wait, do you know ตัว someone ใหญ่ named เชียว Gainsliff? That problem doesn't seem quite so extreme for him. You've met him already? Yeah, a bunch of times. Sounds like you know เจอ him ตั้งแต่เริ่ม too. เกมเลยเนี่ย During the age of Conria, all I knew was his name. The last time I saw him in person, he was traveling with the prince. เอาว่ะ He carries a degree Aether. of pain and hatred that far surpasses my own. Yes, you're the sister of the prince. Given the role I held in Conria, I would prefer not to harm you. ว้าเราเป็นคนพิเศษใส่ไข่สองฟอง Although this is likely a self-imposed burden. If the prince saw me now, I doubt he would even recognize me. As for your question, I don't know how Dane managed to slow the deterioration of his body. My appearance is much changed. ขอบคุณหัวใจค่ะ คุณหมิงสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีเหมือนกันนะคะ มันกลัวไม่กล้าบวก กลัวนี่ใช่ไหม
กลัวดาบเวลหนึ่งของเราอะ I would have never known. During our battle, it felt like I was fighting against the pinnacle of human strength. And I still lost. I deserve no praise for that out still. It's a shame we never faced off 500 years ago. I agree. Had we fought then, I'd also have been more motivated to go all out. อย่าไปบอกเขาสิว่าดาบยังไม่ยุ่ง So, all that commotion back at the stadium, ดาบ and เรา you're น่าเกลียด saying มาก neither of you were using your full strength? I'd say we're evenly matched. If we face off again, victory will come down to who wants it more. I imagine you held back since there were spectators around that could have gotten hurt. But capitalizing on that situation would have only led to a hollow victory. คุยกันซะน่า It รัก would have เชีย been ตอน no แรก different ต่อย than กัน taking แบบ hostages. พระ My สุธา goal เค was ลื่อน the Gnosis, and I ตอน failed นี้ to แบบมาคุย obtain กันแบ it. บผมอ่ะ That คุณ means อ I อมแรงไว้ lost. สินะ Plain and simple. ผมก็ไม่ได้อยากจะชนะอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรแต่ที่ต่อยกันคือ ลองชิมเฉยๆหรอ Her Majesty the Tsaritsa allows every harbinger the freedom to pursue the meaning of their existence. When the time comes, that freedom can take precedence over her orders. That's why our methods can be so radically different, despite sharing the same goal and the same sovereign. I needed the Gnosis because I came here to save Natlan. That was my primary motive. Once Natlan is saved, if the Gnosis still remained in my possession, I could bring it back to Snezhnaya. กอบ My กู้ก่ decision อนแล้วค่อย regarding the เอาไป Gnosis ให้ will not change. So let's focus on the Abyss for now. Right. What happens when all 6 heroes are together? We will unleash a great power that can be used to thwart the Abyss. ขอถามได้ไหมคุณวิทย์ทำงานเกี่ยวกับอะไร It's a power that Shibalanke gained from อ๋อ Renova. บ้านพริก บ้านพริกขายของค่ะขายของ แล้วก็ เอาเป็นว่าที่บ้านมีกิจการค่ะแล้วพริกก็ช่วย ตอนกลางวันก็ทำงานแบบนี้อ๋อแต่ไม่ได้รวยหรอกนะเข้าใจไหมไม่ได้รวยหรอกนะมาก จริงๆเป็นร้านเล็กๆทักทายแบบนักกล้าวกว่ากำลังจะยืมตังค์ไม่ใช่ ถ้ายืมตังค์เราจะไม่รู้จักกันแป๊บหนึ่งนะ ชื่อยากอีกแล้ว บาลาคูกับได้มาจากรูนูว่า Renova is a god whose existence predates any Archon. You can think of her like an emissary of the heavenly principles. She controls the power of death. Wait, is that why you have the Ode of Resurrection? Yes. Renova also orchestrated Natlan's rules. As for the Divine Throne, like I said before, when a human ascends to the Divine Throne, their inner ตัว flame นี้ will สำคัญทุกคน awaken. The size of the flame depends on the person's potential. The same principle applies to the ruler of Death's power, with one notable distinction. The amount of power inherited will not change depending on your ability to tolerate it. หนึ่งนะหนึ่งวันนี้หนึ่งแล้วถ้านี่ไปนั่งไฟขุมหอด In other words, it's a kind of power that not everyone can หมายถึงพิก withstand. ใช่ไหมคะพิกไปนั่งไฟน่าจะมอดแล้วก็หลับไปอีก100 ปีเฮ้ยเหลย9
จริงๆยังไงอีก9 คน But if you survive the trial, you will gain unprecedented strength and the ability to harness powers more formidable than any Archon. ใช่คุณอุ่นคุงหรือเปล่านะไม่ใช่จะจำผิดไม่หมายถึงตัวเองเนี่ยถ้าคุณไปนั่งไฟไหม้ชัวเอา ไฟไหม้ตูด That still sounds really risky. We cannot walk this path without accepting risk. Mualani charged into the Night Kingdom despite the abyssal contamination. Auroron fought back from the brink of death. In the face of their bravery, I must respond in kind. Spoken like a true leader. All right, that's enough for one day. จริง You should เลิ head กคุย back เรื่อง and นี้ get กันดี some กว่า rest. ไม่ I'm งั้น sure เดี๋ยวจะ you're งงไปมากกว่า exhausted. นี้ The Abyss will likely sense the change in Auroron. It's possible the frequency of the attacks will increase. When you put it that way, I'm all right. ไป go to sleep go to sleep ไม่ใช่เพิ่งขึ้นจะไปนอนได้ไงหรอทุกคนพี่อาจจะสปอยเกมต่อไปพี่สปอยเกมต่อไปก็คือพี่เลือกได้แล้วว่าจะเล่นเกมไหนแค่นี้แหละ The monsters keep increasing in number. It's like something changed. เกมอะไรไม่บอกแต่เลือกได้แล้ว It's definitely unusual and we should all be careful. But don't นี่ worry ไง too ส much. ปอยแล้วเลือก You เลือก have ได้ us by แล้ว your side. มันคือสปอยแล้วไงคือเลือกได้แล้ว If there's one thing the Abyss fears, it's strength. If they think we're easy prey, they've got another thing coming. Oh, someone's called. แบบสักนิสว่าแนวไหนอะไรยังไงก็สปอยยังไงก็เลือกได้แล้วแค่นี้ Something wrong, traveler? พี่คิดสปอยแล้วเหรอดูไม่ทัน ใช่สปอยแล้วสปอยเสร็จแล้วแบบแค่บอกว่าเลือกได้แล้วเฉยๆน่ะถือว่าเป็นสปอยยังนับได้เหรอ ใช้จอยเล่นใช้จอยเล่นแล้วกันอะใช้จอยเล่นก็คือแบบคนฟังกำหมัดแล้วนะสปอยอะไรของเองวะอย่างเงี้ยนี่ก็ใช้จอยกับทุกเกม เอาเกมนี้ใช้เมาส์นะกับคีย์บอร์ดที่เล่นอยู่ Peach, you made it back in one piece. Oh, these must be friends of yours. Well, head out then. คีนิชวายอาจารย์ไม่มีเสียงตกอกตกใจอะไรกันเรื่องจิ๊บจอยแค่นี้เองถ้าไม่มีคนบอกให้หยุดข้าคงจะเผาแมลงต่างดาวอยู่ตรงหน้าจนเป็นเท่าฐานไปนานแล้วขอบใจที่เป็นห่วงนะฉันไม่เป็นไรหรอกมันก็น่าใช้จอยได้นะเพราะใน PS ก็มีใช่แต่ว่าใช้จอยได้แต่ว่าอันนี้พีคใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเงี้ Yeah, a lot happened while we were in the ruin. อ๋อคือเราไปห้าม
ศึกมาแล้วก็ตอนนี้เรากับกัปตันอยู่ข้างเดียวกันเหมือนร่วมมือกันต่อต้านอาบิสไปก่อนเพราะว่ากัปตันเนี่ยมาช่วยเรากอบกู้นัดลานโอเค We ต้าน won't กัน keep ไป you ก่อน then. โอ Let's เค talk ไหม later. อ๋อไปทางไหนวะเนี่ย สองอะนะสอง Auroron. Granny, เอาวะ what's wrong, เขางอน Granny? กัน It looks like you have something to say. You know exactly what you did. You need some sense knocked into you, that's what I think. Now, พิก where ทำงาน do ทุก I วัน even ใช่ค่ะ begin? พิกทำงาน6 วัน หยุด1 วัน แต่งานไม่หนักงานไม่หนักทุกคน I'm sorry. Now that เสีย you ง have ออดอ้อน nowhere เชี to ยว run, that's when you apologize? You couldn't wait to run off last time, and the time before that. Pretty sure I apologized those times too. What exactly were you thinking? Being a wanted criminal is one thing, but then you also tried to pull off that whole thing in the ancient ruin. โดนยาย I'm ด่า not the one เล who needs an ย apology. Apologize to yourself for risking your life. Okay. I'm sorry. ได้เลย ขอโทษนะตัวฉัน I don't have anything to say for myself, เหมือนตรง Granny. ติง Yell at me all you want. I know I messed up. You better be sincere. This is an incredibly serious matter. I'm being sincere, I promise. I know what I did was risky, and I know I made some bad choices. But I don't regret it. I just had to do something. Not because I thought I was special, but because I wanted to help Natlan as much as I can. Of course, in the end, I just ended up ผมอยา causing ก more จะ trouble, ช่วย so อะเข้าใจ you're เปล่า right. คุณยาย My apology. You even had Aoife bring me that gem. A simple thank you isn't enough, but still. Thank you, Granny. You're welcome. ขอบคุณนะ Just ยาย make sure to thank Aoife sometime. Anyway, don't feel too grateful. I tampered with the bag to copy a portion of your memory. Oh, I didn't notice. Of course you didn't. You forget how many years I have on you. Like anyway, I have something else to tell you. The Pyro Archon has discussed your case with the others. Many of your actions violated the rules of Natlan, and you should understand you'll have to take responsibility for that. I understand. But your efforts weren't entirely meaningless in the end. In addition to giving us another failsafe, you saved yourself with sheer force of will and managed to become a hero. Huh. Not too shabby, grandson. Did the traveler in Paimon tell you to say that? What? No! I said that because I mean it! I can't believe you're complimenting me at a time like this. You normally let your fist do the talking. You're not off the hook just yet. I told the traveler I was going to break your legs, and I'm... Could you not? I still need them to walk. Trying to negotiate, are you? All right. Make me an offer. Given all the good things that I managed to accomplish, can you let me off the hook this one time? Fine. I can let this slide for now. But I'll be watching. Oh, traveler, Paimon. Didn't expect to see... Hello! Yes. Looking after these little rascals is rather exhausting. Taking care of the traveler isn't easy either. Paimon's life is เอา
Traveler, ไพมอนอะไรอ่ะ I want to thank you for your help back at the ruin. สวัสดีค่ะทุกคน I won't. Let's get together sometime. If Auroron really wants to thank you, he can treat us all to a tasty meal. Sounds great. We'll be there. เอายังอะเอายัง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  รออยู่เอามันให้ไปไหนอ่ะหรือไม่ใช่ทางนี้หรือทางนั้นหรือทางนู้นตรงนี้ไปไงอ่ะไปยังไงอ๋อทางนี้เหรอหรือไม่อันนี้คืออันเมื่อกี้ปะกลับไปพักผ่อนโอเค If you're done for the... You ready? Yep. Let's go meet the Lord of the Night. สองคนนี้จะทำอะไรอ่ะ เอายัง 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 So, this is where you heard the Lord of the Night? Guess that means she really... Hopefully we made it before she falls asleep again. Fret not. I'm still here. For a weak life form, falling asleep is no less taxing an exercise than I'm sorry for disturbing your rest, but there's something we didn't have the chance to ask you earlier. We need to forge a new ancient name for the Traveler. But we ran into a problem. She's not from Natland, so there are no records of her in the Night Kingdom. I see. Mawika must hold her in high regard. จริงจริง It would ฉันเป็น seem คน that two สำคัญ of you นะ are not simply here on her orders. So, what say you? Do you แน่นอน speak Hรือ your เปล่า mind? There are no others here. You are both my children, both children of Natlan. She is special. She saved Kachina and devoted herself to helping us avert this disaster. จริง Natlan owes her a เพราะอะไร debt. รู้ไหมเพราะไม่มีใครทำยังไงแล้ว ฉันต้องเป็นคนท But that debt has not been repaid. And with an ancient name, we can at least guarantee her safety. Even though that guarantee will come at the cost of your own life? Yes. So, it's true. Forging an ancient name consumes the life of the craftsman. ำฮะใช่หรอ Forging an ancient name is an act of creation. It involves taking disparate concepts throughout the Night Kingdom and condensing them into a heroic epic. But it takes time for the new concept to be เจ๊เสือ integrated จะเป็น into อะไร that ปะเนี่ย realm. If the ancient name is like a seed, then once that process is complete, the seed will sprout, and having served its purpose, the outer shell will gradually disappear. นั่นดิ Forging an ancient name is no easy ถ้าต้อง task, มาตุยเพราะสร้างชื่อให้เราก็ and แปลก creating ๆ ไม่ one ต้อง for มี an ก็ได้มั้ง outlander makes it even more challenging. Still, Yes, because I believe forging this name will be well worth it. We don't know how long we'll be
able to hold back the abyss, or what the final price of averting this disaster will. If giving up my life means that all the people of Natlan can have a future, then the sacrifice is practically negligible. โหไม่เอาอ่ะ Even when I'm ไม่ต้อง staring death สร้าง in the ก็ได้ face, มั้ง I don't think I'll regret this decision. I bear the name Baraka. This is a part of my duty. I understand. The chance may be exceedingly slim, but you still want to seize it, because this could be the final step to victory. And you, Siglali, the anxiety you feel, it's because you saw something, yes? So, you know about that too. What is she talking about? I've had concerns for a long time. Malika's plan needs too much time, and too many things can go wrong. The Masters of the Night Wind have a ceremony that can be used to glimpse the future. It's just... using this power on the Pyro Archon has always been seen as a taboo. พิธีกรรมที่สืบทอดต่อกันมาในเจ้าแห่งลมราตรีทำให้คนมองเห็นความหมายแฝงที่เกี่ยวกับอนาคตแม้ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันเป็นเรื่องต้องห้ามที่ใช้พลังนี้เพื่อมองดูเทพแห่งไฟ And you did it anyway? What did you see? Death. How? เทพแห่งไฟสละตัวเองเหรอ A key part of Malika's plan is using the 6 heroes to release the power Xbalanque obtained from the ruler of death. Considering its origins, the price of using that power is... You're saying Malika is going to die in this war? Yes. I can't just ignore what I saw. That's why I need the Traveler's power. I need the power of a Descender. Don't forget, Siglali. Even if it may seem like someone is fated to die, the nature of death and fate are different. Fate indicates what will happen in the future. The time, manner, and place are all predetermined. But death is different. Death, the ruler of death's power, will allow Mawika to triumph over the abyss. But she must offer her own life in the process. The ruler of death cares little for the time and manner of a death. She simply guarantees that it will occur. Fate may be able to influence the timing, but that is all the Traveler can change. Wait, you're saying we might be able to change when she dies, but not... I cannot help you with this, I'm afraid. It's been... Malika knows about all this. Yes. I imagine she has long accepted this eventuality. Well, I can't. She's so strong. She never gives up, never rests until a problem is solved. She's not the type of person to just quietly accept her death. The Traveler shares that quality. That's why I think this gamble is worth it. Together, I know they can overcome the impossible. Be it We shall have to wait and see, but I will curb my expectation. My time is running out. It is my honor to witness humanity in this moment แกง่วงใช่ไหมเทพราตรี determination. เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วฮะ We won't forget your แกจะไปนอนต่อ contributions. ใช่ไหมล่ะ Once we deal with the abyss, we'll find a way to keep you alive. Thank you for saying that, but there is nothing you can do. How many years of life are enough? 10? 100? 1,000? The Night Kingdom will disappear. The humans will continue to fight against the abyss, and in the end, all In will the cease to end exist. That's what ทำไม makes us different. Even if our end comes คนเมืองนี้ tomorrow, ชอบร้องเพลงนี้จัง humanity will still do whatever it takes to survive today. Exactly. สวัสดีนักทานสุดง่วง หน้าตาบอกบ่งบอกค่ะเลยเหรอ Times like these หลี always ตา fill จะปิด me แล้วเนี่ย with admiration and reinforce my commitment to the mandate I shoulder.
My creator was right in esteeming you as special above others. Here. This is my gift to you and an extension of my will. It can record the traveler's experiences in this land, whether from the past or the future. สามารถบันทึกประสบการณ์ของนักเดินทางคนนั้นในแห่งนี้ได้จากอดีตอนาคตอุ้ยเอามาให้บันทึกกันอย่างนี้เลยเหรอ With it, you can forge the ancient name you desire, and the traveler will also become a hero เอาว่ะ forever เราจะเป็นผู recorded in the memory ก of ล้า Natlan. ผูกล้าฮ่า Thank you. We're sorry to ask this of you when your strength is already all but spent. Really. Thank you so much. Your thanks are unnecessary. This is time for you to leave. It's getting dark. แกง่วงใช่ไหมเทพราตรีพูดมาแบบนี้นะง่วงใช่ไหมI can't sleep with all the noise outside. Forget it. Let's go check it out. ไปเอายังอะShilon and Sitlali, is there a reason you're up so early? We went to see the Lord of the Night, and she gave us this. Like I said before, I couldn't forge your ancient name because there was no record of you in the Night Kingdom. But with this, we can finally record your deeds. Just keep it with you during your time in Natlan. And eventually, it'll be full of your adventures. มันใกล้สนุกอย่างใกล้เลย Hey, อุ๊ยอะไรอ่ะ ทำอะไรได้ เพื่อดินแดนที่รักเอาบีดี้ยอมสละทุกสิ่ง เพราะมีคนให้กำลังใจทำให้อุทาบิตี้ได้รสชาติแห่งชัยชนะเป็นครั้งแรก อันนี้น่าจะเป็นโอโรรอน อันนี้น่าจะเป็นน้องคาชินะ ดวงดาวที่อยู่ในดวงตาเพื่อนที่ดีที่สุด คนนี้ใครวะ มาริโปเอาอันนี้น่าจะคีนิช อันนี้น่าจะมัวลานี่โอเค oh, it's the two of us. And that must be Kachina? It's not a concrete medium. It reflects the Lord of the Night's will, and shows what she wants you to see. Oh, in other words, don't worry about his form. When you want to check the contents, just take it out and have a look. Sounds convenient. It's also super light and doesn't take up too much space. รถได้ไหม25 บาทเยอะไปเดี๋ยวพลิกหลับ This is a really awesome gift. Oh, yeah. We'd feel bad accepting something like that. ทรงผมพลิกเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ ไพมอน ถ้าเป็นสีขาว Oh, yeah, don't worry, you two. It's, like you saw yesterday, aiding humanity is the Lord of the Night's mandate. She would have willingly reconstructed Natlan's ley lines at the cost of her own existence. She wouldn't ask anything in return for this. Exactly. Just take. Well, if you say so. เอาไม่มีเสียงอีกแล้วมีมอนสเตอร์เยอะมากเต็มหมดทุกที่เลย ตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือสุด So soon? We just fought them off. We can figure that out later. Let's go. ๆเอาว่ะ เราจะได้ไฟทิ้งแล้วว่ะ แล้วนานด้วยนะ I
I see. I'll send reinforcements to those 2 locations. This other one is ไม่หลับ too เดี๋ยวพี่ต้อง dangerous. ไปร่วม I'll รบ handle it แล้ว myself. รวมรบอะไรแกร่วมไม่เอกอย่าลืมใส่ The remaining locations are remote with no inhabitants. Let's bring our warriors back and make sure they're careful on the... Understood. I'll spread the... We're here. What's going on? Kachina said the Abyss attacked again. Yes, it's not looking good. Our forces have always been able to handle the sporadic attacks, but now there are more monsters than ever, and the... What about the scale? ยังไง All of ยังไง อยู่ Natlan. ตรงไหนอะไรยังไง Not just around the stadium, but even the remote areas of the collective of plenty. Could this also be some kind of omen? We won't last much longer, I know. What we're seeing now is the desperation of the Abyss. I don't have the strength to fight it right now. This is its best opportunity and its final chance. You're saying we just have to hold out for as long as we can? It'll be a long fight. Our current focus needs to be on protecting civilians, and there are caravans and adventurers trapped in the wild. Many of our warriors have already... All right. Shilonen, Kachina, head to the camp near the Children of Echoes. Sitlali, you're needed in the Masters of the Nightwind. As an important figure in the plan, Auroron will stay here. Your tribe is too far from the stadium. Understood. I'll leave. I prepared a hot air balloon to take you where you're needed. วิเราจะได้ขี่ไปเหรอ Messengers from the Scions of the Canopy are traveling all around Natlan. Update them once you've completed your mission. As I receive intel from the various regions, I'll plan your next move. All right. No time to lose. Let's go. ทุกคนวางตัวกันด้วยนะ What about us? Where should we go? เราไปไหนดี I received word that a small team escorting civilians back to the stadium was attacked. They won't be able to hold out for long. Can I leave them to you? ไว้ใจได้ The hot air balloon is over there. แอร์บลูนบอกเลยเอายังเหรอ ไหนสถานการณ์ต้องการสนับสนุนทั้งหมดปัจจุบันแสดงที่นี่ไหนวะไปอุ้ยว่ะเราต้องไปช่วยทำยังไงอะขึ้นในนี้ไปเหรออุ้ยนี่ไงตั้งค่าทีมก่อนโอเคไปอันนี้คือเรานี่ไงเริ่ม นี่ยังไงโอเคตื่นเต้นละขี่ไปทุกคนสวยจังขอบคุณโรซาซอสด้วยนะคะ Warriors fighting everywhere. มันคือดอกกุหลาบป้าดอกกุหลาบอีกแบบ Yes, in the making. Good thing for those battle reports. อันนี้คือไงอะแวะไปได้ปะคงไม่ได้เนาะสรุปเขายังเลยอะดิตื่นเต้นใช่กุหลาบอีกแบบนึงแบบมีของเล่นเยอะเนาะกุหลาบแบบใหม่สวยเนอะไรเดนน่ะทุกคนว่าไหมฟูริน่าบ้างฟูริน่าก็น่ารัก ไม่ช็อตหรอ Let's go help. เอาถึงแล้วอ่ะ Reinforcements! Thank goodness! Shine down. แรงช็อตอยู่ You play. You're up. Bow your head. Time to shine. Stay put. เอาเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ทันหายใจ Thank you for coming. We were almost at the breaking point. There were just too many monsters. They just kept coming, wave after wave. I've never seen it this bad. เมื่อกี้สู้ไป3 ตัวเองนะ At least we got here in time.
You all should get going. I know, but it's not that easy. A lot of people were. Our cart was also attacked, and now our supplies are อุ้ย scattered รถ everywhere. ขี่รถได้ปะขี่รถได้ปะ That's not important right now. We need to focus on getting out of here alive. I know, but these were medical supplies. What if they need them back at the stadium? It's them! Over here! We came to help, but looks like you don't need it. ทำไมรู้สึกว่าหมวกมันฮาจังวะ หมวกเหมือนงานแฟนซีอะไรสักอย่างทุกคน Now we can head straight to the next location. What other areas need help? Here, take a look at the latest battle report. Messengers from the Scions of the Canopy are traveling all around Natland to pass along the latest intel. If you see a messenger from the Scions of the Canopy, feel free to ask them about. Thanks! Now where should we go next? Seems like you can hold your own in a fight, so let's split up. Choose where you want to go and we'll take the rest. Oh. Still looks like they could use some help here, though. It's all right. Don't delay your rescue efforts on our account. But if we stay here too long, the ใช่ monsters เรา might ต้อง come ไป back. ต่อแล้วเว้ย What do you think, Traveler? Should we stay and help? Paimon will do whatever you decide. โอเค แล้วแต่เราใช่ไหม การตื่นตัวของอาบูสอ่อนแอจำนวนมอนเตอร์ที่เหลือ1166จำนวนต้องไปไหนต่ออ่ะ ขึ้นรถได้ไหมอ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ คุยกับคนนี้เหรอ Traveler, can I? My mother's a doctor. When she heard about the attacks in the wilderness, she rushed out. I'm worried. She's not a fighter, and I can't leave to check on her. I want. Of course, we've got this. Thank you. Okay. That makes it easier to focus. ช่วยแม่ฉันด้วย ได้ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแม่นายนะแต่แป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอคุยกับคนนั้นชื่ออูทุรันคุอยู่ตรงไหน คุณคะอูทุรันคุอยู่ไหนคะหรือเขาคือคนนี้อ๋อโอเคเขาคือคนนี้ ขอโทษ Do you get? ไม่ฉันไม่กลัว I knew it. ดีมากจงชมซะแค่นี้หรอ แค่ถามว่ากลัวไหมนี่หรอทำไงต่อเราต้องขึ้นไปแอร์บอลลูนอีกหรือเปล่า แอร์บอลลูน กดตัว M ปะนี่ไง มีให้เลือกว่าจะไปตรงนี้หรือตรงนี้ เอาที่ใกล้ก่อนดีไหม เอาที่ใกล้ก่อน วู้ฮู้ The show begins. เอ้า มันไม่ได้ตั้งตรงนี้หรอ มันลอยได้เฉยเลยอ่ะซะงั้นถ้าโยนกระต่าย อุ้ยกระต่ายอยู่ แต่เขาไม่คิวเรา นี่คิวแล้ว Hey, Kanish just ran past. He must be busy delivering messages. At least he didn't look hurt. สู้ๆนะคีนูชเขาจะวิ่งไปถึงไหนอะเอ้า หายไปแล้ว ต้องไปฝั่งนี้หรือเปล่ามันตั้งค่าทีมได้ด้วยอะ Looks like a battle is in progress. Let's go help them. บูกิงกา These things gonna keep coming. กิงกง We're reaching the
breaking point. บูกิ้งกา Let the mighty be humble. มาอย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ Thank you so much. You came ฉัน just in เวลา time. พอดียังก็รู้ What's ใจ going on? Were other places hit? Yeah, seems like it. The Pyro Archon told us to be ready to evacuate. She warned us something like... You got here just in time. Wounded? This area was hit bad. We're housing the wounded in this house for now, but we're short on medicine. We don't know what to do เอา next. หน้าเอาเจ๊เสือมาสู้ We're นะพี sitting จะได้ ducks if we ช้าๆ stay here, but we can't just leave them behind. ได้เดี๋ยวพีจะแบบให้มันซูซี่กันหน่อยโอเคปะเดี๋ยวจีออมมือให้นะแต่พี่ยังไม่ได้ Thank อัพ goodness เจ๊ you're เสือ here, though. You saved us all. You're right. The monsters are gone, so should be safe for now. Some of That will take time, though. And some of the wounded can't walk. They might have to stay here. ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย3 หรือ Don't worry. Once we escort the first group, I'll call for reinforcements. That way, everyone can evacuate. Let's help them out here for now. Then we can head to the next area. Oh, there's a messenger over there. Don't. โอเคเดินไปตรงอ๋อมันเปลี่ยนทีมไม่ได้ตอนเนี้ยรอก่อนนี่ตรงนี้เปลี่ยนได้อยู่ Quick, over here. Follow me. Look, someone's surrounded. โอเครอก่อนเปลี่ยนเอ้ามันเปลี่ยนไม่ได้หรอเอาเป็นนาเวียเจ๊เสือมาเบนนุชแล้วก็เอาอันนี้มา All right. After you. ไปนี่ That's the way. Umbrella warfare, I guess. Hold the line. Uphill battle. อย่าท Going in. ำเป็นยังไงแล้ว Thank you. They really came out of nowhere. Yeah, that was close. Thank you for coming all this way to help us, Doctor. Just doing my part. Doctor, wait, do you know Tapos? He's my son. Why? Tapos? Did something happen to him? วิคุณป้าคนนี้ถักเปียด้วยอะผมแบบใหม่ He's fine. He's just worried about you. He asked us to tell you to seek shelter. Ah, I see. I know it's dangerous to be out and about like this, but I just can't ตอน sit สาว back ๆน่า and จะ do สวยนะ nothing. คนเนี้ย How about this? แบบ I'll ที่หนึ่ง write ข to องหมู่ him บ้านอะไร and อย่าง promise นี้ to team up with the next group of warriors I come across. I'll be safer that way. Sounds good. I'm unsure he'll be relieved you're okay. Thank you for passing along his message. โอเคคุยตรงไหนวะทำไมพิกไม่เห็น Thanks for your help. I've updated the intel on this area. I'll start. Hang in there, you two. A lot of places still need your help. เกิดยัง โอเค ต่อไปตรงนี้ปะ เราต้องทำอะไรกับอันนี้ก่อนไหมอ่ะ ก็รวมตัวของมอนสเตอร์ โ
ถ้าเราไปตรงนี้คืออะไรแค่ให้อ่านเฉยๆมั้งว่าใครทำอะไรอยู่โอเคอันนี้กับตันอยู่นี่อันไหนใกล้กว่ากันเราอยู่ตรงนี้อันนี้หรืออันนั้นใกล้กว่าทุกคนคำนวณเร็ว เอาพี่คิดว่าตรงนี้ก่อนละกันมาซาหน่อยสิ Let's read it. Watch out. Let the mountain flames boil! Attack! Feeling lucky? This one's got your name on it. ช้าก็ช้าเกิน Hold the line. Let's move out. All right. Venture. Teamwork is dreamwork. Watch out. Attack! This one's got your name on it. Bring refuge. Trust and rebuild. All right. Hear the echoes of the valley. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Let's move out. Coming at you. Umbrella warfare, I guess. All right. Fire! Well, withdraw. Hey there! Haha! That's not. Let the mountain flames จะตุยอีกแล้ว bring it. เอฟเฟกต์เรื่องของปากจริงเห็นกล้วย This one's got your name on it. Now, everybody stand back. Attack! That's the way. Umbrella warfare, I guess. หมดยัง Thanks for the help. Yes, per his order, we're now under the Pyro Archon's command. Not everyone understood his decision, but our Lord's orders take precedence over all. อุ้ย We're alive because of them. They saved us. แป๊บนึงทุกคน Well, ตืด guess that means we should thank you guys. This feels so weird. Agreed. Where are you headed? The people of the Springs? Official มันแบบไม่นี่ใครเลื่อนโตะ ไม่ใช่ That วาง was the มือ plan, ถือไว้ใกล้แล้ว but แบ I บว่า don't know if it's safe anymore. มันมีแบบ Official แจ้งเตือนอะแบบพวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย I suggest heading to the stadium. Most of them, once we take มัน care ก็เลย of ตื these ด monsters, some of our soldiers will escort you. Thank you so much. Guess a little extra help never hurts. People from all over Natlan are heading to the stadium. That area needs to be the center of our defensive efforts. If your other tasks are complete, I'm sure hearing those words from you also feels quite strange for me. But I can คิดถึงพี่นิวเลยอ่ะ ทีมนี้มันเกินปุยมุ้ยอ่ะ ทีมเนี้ย พี่
พี่ยังไม่เก่งพอ Stay close and you will live. โอเคมีตรงไหนอีกตรงนี้ปะ Wow, there are so many people here. Looks like it really is getting too dangerous for people to stay ว้า outside. Guess that means the situation isn't getting any better. Well, we'll just have to keep fighting. เป็นยังไงแล้วเก่งอ่ะอุ๊ย Shine down. อย่าท Let my name echo in song. Shower pain, pain. No! Settle down. ำโดน Inazuma shines eternal. Illusion shattered. Be sanctified. Bow your head. You, Blade, you're up. Time to shine. Shine down. Ready, go! Settle down. เป็นยังไงแล้ว Oh, Kenichi, you're back. งานของผู้สงสัยเรียบร้อยแล้วฉันเลยกลับมาดูแหละแต่มีพวกเธออยู่ด้วยดูท่าคงไม่ต้องการฉันแล้วล่ะคนเฮียยิ่งดี Yeah, it really feels like we're running short on people everywhere. Not that Paimon's complaining, it's just... What if things get even... เอาหนอนปวกเปียกอ่อนแอเท่านั้น Okay, that's enough out of you. แบบเถียงกับลมนะไม่มีเสียง นี่ก็ไม่มีเสียงเหมือนกัน Yeah, she always seems so confident. Plus, she told us you can only become the โดน Archon by ไม้ proving your ทิ้ง strength. ทั้งตีสองอันนี้โดนมิ้วไม่อ่ะ Good idea. Maybe we can see if the people around here need anything in the meantime. Looks like we're on the same page. There are a lot of people in here. Could they all be refugees? โอเค ต้องคุยกับคนนี้ก่อนหรือเปล่า Ah, it's you two. Hey, you made it back! Sure did. Dargo made นี่ไง sure we เรา got จะ back กลายเป็ safely น before rushing out again. ผู้กอบกู้แหละ เพราะว่าเราช่วยทุก Plus, คนเล we ยทุกเห็น managed to ไหม deliver the medical supplies to the stadium. นักรบผู้กล้าหาญวิได้พักแล้วเหรอหรืออะไร Oh, my son wrote back anyway. I followed a group of warriors back here. My age means I can't charge to the front lines, but I can handle things here. จริงต้องดีขึ้นนะโอเคพักผ่อนอะไรพักผ่อนสักครู่คืออะไรอะนั่งนี่หรอ Wanna get some rest, traveler?
We have to head out again in a bit. จริงๆต้องพักเหรอหรืออะไรก็แหละเขาบอกให้พักก็พัก Wanna get some rest, traveler? โอเคกรีดอยู่คนเดียววิเราได้คีนูชมีเสียงปะเนี่ยตอนสู้อุ้ยมีอยู่นี่ I got him cornered. กด E โจมตีปกติตอนเต็มแล้วกด E โอเคได้ Locked up. สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปึ๊บหลอดเต็มนี่คิวคืออะไรอ่ะโอ้อู้ There is no escape. Don't be scared. มานะมัน The tides beckon. Stay put. Let the world collide. Don't get it. There are too many of them. They just keep coming. อุ้ยมันมีเพิ่มเอาวะเราได้มันแล้วอะ Before your king. Oh, you're done what you done. There. May I present? Measly insects. Don't be scared. Torn to oblivion! Illusion shattered! Locked up. เหมือนเบนเทนปะคล้ายๆอยู่นี่วิคาซีนเอาว่ะตัวเรืองแสงด้วยมาแล้ววินี่ก็แบบเอ็นเกมอ่ะมีแบบนี่แต่เป็นของฝั่งตรงข้ามนะเจ๊เสือวิเจ๊เสือโคตรเท่อะมีแบบนารูโตะด้วยครับฉันอ่ะเรายังไงขอบูบ้างสิThanks. The situation is grave. Hold this position. Keep the people safe.
chaos and emptiness. So that's the abyss. And it knows that now is its best chance. ฟังดูสถานการณ์ไม่ค่อย But ดี the sacred flame! Archon's on the case. มาวิก้าทำอะไร สละตัวเองแน่เลยเปล่า What was that? ไม่มีเสียง Laugh all you want, it's gonna eat you too. The fact that Deadpan Kanichi is this nervous just goes to show how serious this really is. Oh, let's go. The disaster's really happening. ชีโอ้ my god เราต้องไปโต ข้างบนหรือข้างล่างนี่ข้างบนบ้างก็ได้เราไม่ค่อยได้ไปข้างบนพอเสียหายจากตึงๆไม่ดูตลกไปเลย จริง There are monsters everywhere. But the battle report said there are still people here who could use our help. So let's wipe the monsters out. มันมา Shine down. แล้ว The show begins. You play. You're up. Time to shine. Bow your head. Be sanctified. Hey, go away. There is no escape. Settle down. May I present? Stay put. โอเคโอ๊ยติดอีกแล้วหาผู้รอดชีวิตเอาเลยโทษที Over here. Come on, quick. Wake up. You gotta wake up. Oh no. Were we too late? No. Don't come any closer. It's okay, sweetie. They're not monsters. I think they're here to help. Thank you. What happened here? thank you The abyss had us surrounded. Luckily, these Fatui came to our rescue, and we started. But then that black fire shot out of the stadium, and that huge monstrosity appeared in the sky. They couldn't fight them off, so they hit us here. Right. You need to get to the stadium. Thank you. You saved our lives. ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้เราเคยตีกับมันมาเป็น100 ตัวแล้วล่ะ Huh? Yeah. I'm on nose, it's just... But anyway, right now, let's focus on getting onto the stadium.
With any luck, there'll be an update waiting for us there. ไปต่อหรือเปล่า Need the latest battle report? We don't have too much, but as I understand, the folks at the Scion, if you're free, please head there. โอเค ไปช่วยกัน ไป Look! Someone's still fighting! Illusion shattered! How brilliant! Don't be scared! Let the mighty be humbled. สบาย อุ๊ย Silence. ไอ้สีม่วงนี่มันโอ้ยวิ่งติดคือ Strike a pose! Inazuma shines eternal! There is no escape! Let my name echo in song! Uruguay, you're up! Settle down. Be sanctified. ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะIt's you. You came. After you left, some of them started evacuating the civilians, while the rest were done for now. The Abyss will attack again any minute. Hang in there. We'll think of something. There's gotta be a way out of this. Like what? None of the civilians have any combat experience. There are... The monsters are gone for now, right? Get back inside. It's too dangerous out here. I know it's dangerous. That's why I came out. Same. Huh? What is this? Can you spare some equipment for us? I've never been in a battle before, but I'm young and I can hold a weapon. And I used to fight in the pilgrimage when I was a younger man. Admittedly, I never made it very far, but if you hand me a spear, I think the old muscle memory. There are others willing to join us as Muscle well. memory. I persuaded them to fight. We อย่างนี้ can't ถ้า let ผ่าน the ไป blood 10 ปี spilled พิก by ก็ยัง our warrior brethren be in เล่น vain. เกมได้อยู่ เพราะมันแบบมี muscle memory ไหม เกี่ยวไหม We can't watch on as our heroes lose heart. ยังชนะลาดานได้อ Can't ยู่ let them fight alone. ก็น่าจะมีนะ นั่นสิ We don't have much equipment left. Okay, take these. With a few extra fighters, we should just about be able to hold our own. Everyone who's fighting, be prepared to follow my order. Yes, sir. Got it. Take our hot air balloon. You can use it to... No need. You'll have other people to save. We're taking up arms so that you... Okay, well... Try going that way. Thank you, both. You've been a huge help. I am devastated by the deaths of my brothers in arms. But if there's sacrifice... We're not going down without a fight. Thanks. We will. ไป ที่ต่อไปอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โดนในนี่ไปแล้ว ถูกยึดไปแล้วอย่างสมบูรณ์ Monsters everywhere you look and... Oh no. Looks like there's a Saurian corpse. ก็มาดิครับผมไอ้เจ้าพวกนี้ ไม่คาน้ำมือหรอก Don't be scared. Bow your head. อย่าสะดุดล้มก็พอ พี่นิวขอร้อง Shine down! Uruguay, you're up. Silence. Let the mighty be humbled. Justice is โอ้ยโอ้ยเข่า blindsided. แตก Ready, go. Stay put.
no escape เธอไม่มองทางซาดูรัก Bow your head. Torn to oblivion. มา Silence. ขึ้นนี้เหรอ ขึ้นข้างบนหรือเปล่าว้ายติด อุ้ยน้อง Guess you're the sole survivor, huh, buddy? There. Don't be scared. Head to the stadium. You'll be safe there. You're upset, and nothing Paimon says can make it better. Yeah, you're right. We have to keep going. The latest intel said the children of Echoes need support too. Let's head. โอเค ไปต่อ ไปช่วยให้เร็วที่สุด These warriors are struggling. Quick, let's help them. The tides beckon. โอ้ย Bow your head. แรงนะ แรงนะทำอย่างนี้เนี่ยได้ไง Time to shine. Shine down. Don't be scared. Don't let it you away. Let the mighty be humbled. โอ้โห Settle down. The mining echo in song. Now you shall perish. Illusion shattered. You play. You're up. The tides beckon. Oh. An oversight on my part. Hey, go away. Stay put. Time to shine. พื้นที่แคบ พี่บอกว่าเจ๊เข่า Bow your head. Let the mighty be humbled. Inazuma shines eternal. Shine down. Strike a pose. Thank you so much. You saved the day. The enemy, given how few of us are left, I think it's time we cut our losses. Yeah, everyone needs to stick together. Better late than never. Time to evacuate. หมวกน่ารักอีกแล้ว For anyone who still wants to fight on the front lines, the Children of Echo's front is the closest to here. Anyone who wants to leave ขอบคุณหัว will ใจ likely ค่ะ also พี่เจ see ขอบ action คุณ as they นะคะ evacuate. Those are the options. We're abandoning this base, and you're free to stay with the group or leave. With our limited numbers, I can't promise that we'll be of any real assistance to the children. Now then, anyone who wishes to keep fighting, show me how serious you are. เอาวะ สู้ Really? Even after my less than rousing speech? Why would we give up now, after everything we've been through? We didn't stick it out this far just to admit defeat. We can't give another inch to the abyss. We have to fight them back. If not for our own sake, then at least for our fallen brethren. Very well. ไม่มีใครขี้ขาดเลยเมืองนี้เป็นนักสู้ทั้งเมือง For Natlan. For Natlan! We may be few in number,
but our will remains strong. We will join the ranks of the Children of Echoes. Okay, well, take care of yourselves. Don't worry. It'll be just like another Night Warden war. We'll force the Abyss back if it's the last thing we do. ฉันปวดเปรี้ยวแต่ไอ้เคียมันเป็นนักใครอะยายเหรอ That creepy abyss thing is raining down a dangerous-looking. That's over towards people of the Springs territory. Then let's head over and check on them. ไปดูกันเถอะเอ้าไม่ใช่เราต้องไปดูหรอกเหรอแปวมีตรงไหนอีกWhat the? Hyman can't believe it! Illusion shattered. Wait. Oh, you play. You're up. Silence. แล้วเมื่อกี้ไม่โดน Good morning. Echoing song. Go get it, you play. ดีบัฟเป้งหน้าหุ่นหงิดมากไอ้เจ้าพวกนี้ Too darn stronger. Attacks are useless. Oh, why isn't anything working? At this rate, the Abyss is just gonna keep sending more and more monsters. The next wave will be here soon. We need to get out of here. Let's check the area for survivors and hurry. There's just one battle report left, and it gives a long list of places. ฟอลโล่ใหม่อ่ะ This ยิ is น the ดีต้อน first รับฟอล report โล่ we've ใหม่ had ค่ะ in ages, which means the messenger's job has become all but impossible. ไม่โหด But there's nothing we can do about that. Our priority, even if we don't find any survivors, maybe that strange substance of. ยินดีต้อนรับนะคะวิทย์อันตรายแล้ว คนตุยเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเท่าตัวจำนวนเหตุการณ์ที่จะโอ้โห10 เองเหรอโคตรน้อยอ่ะทำไงดีไม่ทันแล้วบอลลูนอยู่ไหนDon't be scared. The show begins. There are too many monsters. There are just too many. It's beyond anything we've seen before. เราจะแพ้แล้วทำยังไงดีตัวหน้าเปิดนาฮินาดีไหมดีค่ะ เปิดเลยพี่อยากเปิดแต่ยังไม่มีโลเลยทำไงดีขอตังค์หน่อยเอาจะขอเหมือนกัน เปิดแมปนะพีคเปิดแมปเซลเหรอ แมปพี่ยังเป็นสีเทาอยู่เลยอะเควสก็ไม่ค่อยได้ทำ ยังไม่ว่างอ่ะ อยากว่างกันเลยจริง
พี่นิวบอกยืนเปื่อยแล้วครับเมื่อไหร่จะถึงยืนกระพริบตาปิบอายไลเนอร์วิงยาวมากนี่คือกระโดดไปได้เลยไหมอะเอาไม่ได้เอ้ามันเลยแล้วอ่ะเอ้าคือมันไม่ให้เรากระโดดอ๋อเรายังไม่ถึงเฉยกำลังกระโดดเลยจริงเรากินน้ำหน่อยโปกนี่คือสงครามงั้นเหรอ Okay, let's do this. คิดถูกไหมเนี่ยตั้งชื่อเนี้ยพี่เพิ่งสังเกตว่าน้องมีดอกไม้สองข้างติดอยู่ด้วยตรงนี้น่ารักเนาะกระโดดลงไม่ได้ด้วย Oh, thank goodness, those people are still standing. เร็วเข้า Shine down. Hey, no! Let the world collide! Be sanctified. สวย Move out! You've got to get out of here! ไอ้กลมๆนี่คืออะไร Still no luck, huh? What on earth are these things? How are they invulnerable to attack? Yeah, at least with regular abyssal pylons, anyone with a vision can destroy them. It's like a part of that sky demon's body or something. Whatever it is, it seems like it can spawn abyssal pylons. เราดูดได้ไหมอ่ะ เราดูดได้ไหม A never-ending stream of abyss ประเภท monsters. เป็นน้องไหมน่าจะเข้า We're just no match for it. No. At this point, retreat looks like our best option. We're fighting a losing battle here. The stadium is our only hope. That's แต่ where น่า the จะเหมือน sacred อยู่นะ flame ถ้า is, พี่ which คอ seems สเพ to ย์ be เป็ the นน้อง one thing that well of abyssal energy is ว้า afraid of. The Pyro Archon is guarding the flame. As long as that continues, we still have hope. What's this? Water and some snacks. ถ้าคอสเพย์จะมีใครมาถ่ายรูปด้วยไหม I'm guessing you've been น่า supporting จะ the เกิน fight all คำว่า over the map. Sounds like you need a breather. We got enough people to hold our own here, and it's high time you took a break. It's true. We've been fighting pretty much non-stop. Travelers ไม่ถ่ายแล้วถ้าคอสจริง ขอบคุณดอกกุหลาบ1 ดอกค่ะ What is it? โหพิกไม่เคยคอสเพลย์เลยอะเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าเขาไปหาชุดจากไหนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าก็ไม่ค่อยเก่ง
น่าจะไม่ได้ไปเพราะอยู่ตจวพิกก็อยู่ตจวพิกก็น่าจะไม่ได้ไปเหมือนกัน เคยนะคอสเป็นหลอดฟ้าแรงมากแรงมาก Oh, you're right. Well, then guess we'd better go warn them. ก็คือที่พิกตัดผมครับคอสเป็นหลอดฟ้าควาดหรอ Paimon will come with you. อุ้ยน้องไม่นะ Oh no There you go, buddy. It's still gonna hurt for a few days, but อ๋อ apart from that, แค่ you're หลับ on the เฉ mend. ยๆหุยตกใจนึกว่าน้องตุยแล้ว Toto, is that you? โตโต้อะชุดเครื่องนอนอะซาตินอะน่าจะไม่เป็นไรมั้งน่าจะเจ็บเฉย Oh, thank goodness you're okay. Toto was the only member of his family who didn't flee from the invasion. I don't know if he was being territorial or what, but if you hadn't gotten here when you did, he may not have ๆ made น้อง it. น่ารักด้วยดี We should let him rest here until he's able to stand again. I'll look after him. ถ้าได้คอร์สเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูแต่พีกว่าไม่น่าได้หรอก เพราะ Thank ว่า you so much. พีกก็อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน Next time you're told to evacuate, be a good จะคอร์ส story ไปไหน and do as you're told, okay? Otherwise, Kachina will be worried sick about you. รอชม น่าจะไม่ได้อะมั้งคอร์สมาไลฟ์อ๋อมันก็ไม่เหมือนตัวจริงอะดิได้กล้องกับตัวจริงอะใช่น้องเจ็บเฉยๆทุกคน เอาขอฟาด ติชเนี่ยเอาคอฟาดกัน แต่น้องไม่น่าสู้ไหวอ่ะ ไอหมามันไอนี่เกิน Oh no, the monsters have already stormed in. นี่คาชินะยังอยู่ ได้อยู่ Oh, it's you guys. Things are bad here. Something fell out of the sky that's impervious to our attacks. เอาเสียงหาย นับปาเก๊าตัดสินใจทุกคนอพยพไปส่วนฉันกับพี่ซีโรเนนอยู่รับมือต่อ It's a good thing you did, otherwise we might not have made it in time. Kachina, she and I can deal with the remaining monsters and abyssal pylons. You should go catch up with the rest of the group. เข้าใจแล้วทางนั้นก็ขาดคนเหมือนกัน ฉันรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ Stay safe, Kachina. Come on, let's get this done. Ui, เราได้เล่นเป็นเจ๊เสือ Now you shall perish. Bow your head. Illusion shattered. Let my name echo in song. Stay put. All right. Silence. ยังไงเรา ไปต่อเร็ว ขอบคุณนะที่รู้ว่าเลือดเราจะหมด You play. You're up. Letting brave names echo! Inazuma shines eternal. Settle down.
เจ๊เสือใส่อะไรเนี่ยซับใช่ซับบัฟแรงเลยแหละไปไหนตู้ข้างล่างเหรอว้าวอะไรไม่รู้เต็มหน้าจอไปหมดYep, that's everyone. And no more casualties by the look of things. I appreciate your help. How are things out there? Some of the things I've seen, I don't know if I'll ever be able to get them out of my mind. I've never witnessed a full-scale abyss invasion before. I mean, I'd heard stories about the sky being painted black, but I always thought that was an exaggeration. Mawika has witnessed this all before, so she knew better than anyone the terror and despair an abyss invasion would bring. Yeah, and despite that, she's still facing it head-on. We've had to abandon our homes and chase the dying light of day. And maybe the only time we'll see the dawn again is in our dreams. But as long as there's even a sliver of hope, we should catch up with the group. Let's go! Okay, ไปต่อเขาน่าจะให้เจ๊เสือมาด้วยนะเขาจะได้แบบเว้นไปถึงแล้วเมื่อกี้พี่คินิชมาแจ้งข่าวร้ายมากๆว่ามีสิ่งที่ทำลายไม่ได้จากอบิสถูกโยนไปใกล้กับเผ่าแต่ละเผ่าไอ้สีม่วงๆนั่นแน่เลย What? Isn't that Chaska's tribe? She said she was gonna take Koichi home to rest. พี่คินิชยังไม่ทันหายใจหายคอก็วิ่งไปที่ลานประลองแล้วเขาบอกว่าจะรวบรวมกำลังคนไปช่วยแต่ว่า But how, right? Everyone's struggling just to defend themselves. And with everyone congregating at the stadium, the Abyss forces will start converging there too. On the bright side, at least my old injuries aren't playing up at the moment. The crux of the issue is that the heart of the Abyss itself has joined the invasion. That's a power we just can't match. I have every faith in the courage of our people. The Natlanese will never give in to despair. But still, the fact is... Traveler Paimon knows what you're about to say. Yeah, Paimon sure is getting tired from all this flying, but it doesn't matter. Wherever you go, Paimon's going too. Yep, we'll leave the Children of Echoes to you guys. If there was ever a time to push ourselves to... โอเคเราจะไปตรงที่อันตรายสุด Wait, over there! It's Chaska and Koichi! เอ้าอันนี้คือถึงแล้วเหรอ Over here! Hurry! Be sanctified. สู้เผ่า There is no escape. Torn to oblivion. Uruguay, you're up! Settle down. สวยโดรนแน่ Let my name echo in song!
ยจีไปหรือเปล่า What happened to her? She's covered in abyssal energy! Please, save her. How's that, Koichi? Any better now? Koichi! Koichi! Chaska, I used to think Mom and Dad were crazy for adopting you. I was the younger sibling, but I always felt like it was my job to help Mom and Dad take care of you. I thought I could set you free from the abyssal energy you struggled with. I guess I was pretty full of myself, huh? Hush, Koichi. Put those thoughts right out of your mind. The abyssal contamination is gone now. Just rest, and you'll get better. I was always nagging you to slow down. Stop rushing headlong into things. I just didn't want anything to happen to you, or to anyone else because of you. I worried about you so much. But now, I realize the fact that you survived an abyssal contamination was a miracle. But it also left you in a constant state of agitation. The fact that we became family was another miracle. But with me worrying about you all the time, it feels like I just agitated you even further. No, absolutely not. Nothing could be further from the truth. Do you hear me? All you ever did was love me. Same goes for Mom and Dad. I've always known that. And I feel terrible because it might take me some time, but I'll find a way to make it work. I'm so... It's okay, Chaska. No need to apologize. You didn't do anything wrong. No one did. I get it now. So, no nagging from me this time. You keep forging ahead, sis. Never slow down, and never hold back. Spread your wings and fly free, like the fiercest kukusaur in the sky. Show the world who the bravest flower feather warrior is. Because that's who you are. And that's the sister I'm proud of. Koichi! Koichi! ช่วยแล้วแต่ว่าไม่ทันแน่เลยหรอ Koichi?วิชาก้าเป็นไร Chaska! What happened? What was that just now? It looked like abyssal energy was flowing out of her, but then a split second later, it disappeared.
Koichi did say that Chaska needs to let off steam now and then, or she'll end up losing herself. But this time she wrestled back control. If only we were faster. Dealing with abyssal contamination is a piece of cake for you. We could have gotten to her earlier, then you could have treated her before it was too... Wait, what's happening to Chaska? ได้นี่แล้วป้าย How unfair life can be. She's had the odds stacked against her from the very beginning, and each step forward has been an agonizing one. Maybe she would have been better off embracing her pain. But her journey goes on, and one question looms large in her mind. If she could rise above the layers of pain and ascend over the dark clouds of her mind, maybe the glorious light of the sun, or maybe a dark, empty void. My life's suffering shall be my epitaph. เมนิเล็ก To remember the pain I endured, and finally transcended. Transcendent เหรอ Let's take Koichi somewhere safer.ใช่เป็นแบบสงครามนะเมืองนี้โดนสงครามเต็มๆหนักหน่วง Please, take care of Koichi for me. I still have more important things to do. Of course. We are grateful for her service. Yes. She served selflessly. I'm sorry, Chaska. It's all right. I'm far from the only one going through this right now. Koichi wanted to be a hero. And in my heart, she always will be. If we want to honor what she stood for, not to mention her sacrifice, Archon, we need to hurry. Time for this war to end. เอาวะจะเอ็นแล้ววะเอาไม่ใช่อันนี้หรอเก็บได้ทุกคนน่าจะไม่ใช่ทางนี้ Everyone, are you ready? A bitter war lies ahead. Our victory begins in each of your minds. So ignite the spirit of victory for me. May no further lives be lost, and no one else may to suffer the loss of their loved ones. As long as blood still runs through your veins, even the tiniest spark of steel against stone can ignite a flame. หินเหล็กไฟก็มา Its blaze will become one with the gaze of all Natlan. Even amid everlasting darkness, our bonds remain eternal.
stone engraved in echoing peaks. ถ้าพี่รู้ Converge, เพลงหินเหล็กไฟ disperse, พิก and พิ ashes ก be ร้องเพลงเอา reborn. ละแต่ว่าพี่ไม่รู้อ่ะ For flames born anew, and the blazing dawn. A hero scaled the volcano to seize the sun. ทำไมเราไม่ได้รู้เรื่องของเด็กคนนี้เลยอ่ะ น้องเอียนสารเรารู้ของทุกคนยกเว้นน้องคนนี้ Anointed with flames, she shone with the light of 1,000 stars. Now, guide me in my first step. Having foretold his own death, the omniscient man holds a feast in celebration. Let us raise our cups in honor of his heroism and send him off with this final tribute. For at last, his wish is now fulfilled. ไม่มี อดีตของฟืนและปัจจุบันของเปลวไฟล้วนเป็นชีวิตที่ไม่มีวันหวนกลับฮันนี่ทุกสิ่งที่ทำไฟจะเป็นผู้พิพากษา My life's suffering shall be my epitaph. To remember the pain I endured, and finally transcend it. Heroes of the ages, our moment has finally come. ว้าครบแล้ว We unite as one. Baptized by the Turnfire. Bearing an ancient blessing. Knowing true power. And accepting a fate of devotion. We embrace the transcendent flame. For Natlan! For Natlan! In the name of the Pyro Archon Halloran, I declare the Night Wars underway! The Ode of Resurrection will guard all life till the war is over! ว้าว ยังไงเราได้เป็นอะไร เราได้เป็นใคร That is an outright scary level of power. So, from now on, all warriors will be able to resurrect themselves using the sacred flame. That's right. No more casualties. It's time to wipe the enemy off the face of— And to reclaim our lost territory. เอาเพื่อลำลึกถึงผู้ที่เคยอุทิศตนเพื่อนัดลานทุกคน ไปแต่ทุกคน we'll come with you. เราได้เป็นตัวแบบพูดเสียงดังด้วยนะ I'm so grateful you got to us when you did. You gave Koichi the chance to say those words to me before the end. If I'd lost control out there in the wild, this— Probably best not to think about that. เท่ More เกิน importantly, how are you feeling now? Any better? Not really. But now is not the time to deal with it. ฟู In ก้า the spirit of VUCA, the ก้าวข้าม conflict ผ่าน and suffering in me are there to test my character. My struggle will make me stronger and make me the person Koichi อ๋อ believed I เขา can แบบ be. เหมือนเชสกาเนี่ยเลดอิทโกได้เร็วก็เลยได้กลายเป็นผู้ก้าวข้ามผ่าน Alright, let's go show the Abyss what human beings are made of. They'll be sorry they messed with Natlan after we're through with them. ตอนเราต้องมีฉากหล่อเท่แน่เลยพิกคาดหวังนะพิกคาดหวังให้เราเท่อยู่ตอนนี้ Illusion shattered.
ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ได้เหรอบ้านเราไม่ทำกันอย่างนั้นหรอค่อยเป็นค่อยไปคืออะไรไม่รู้จักInazuma shines eternal. Hey, go left. Bow your head. The tides beckon. Shine down. You play. You're up. Strike a pose. Let my name echo in song. Silence. ตรงนี้อีก Whoa, look at aerial support from Malika. Look how powerful she is now. It's borderline unfair. Time to shine. อีกนิดนึง Let the mighty be humble. Use my power to destroy the abyss tumors. Got it. Thanks for the backup. เป็นยังไงเล่าแค่เม็ดกลมๆสีม่วงเองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่วิเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ Oh, did you guys see that huge fireball? It exploded right above my head. Sorry, Mulani. I'll adjust my aim. No, you're good, Archon. It didn't hurt at all. Plus, it was freaking cool. Not great for your eyesight, though. Oh yeah, fair point. อาจารย์ Achao's coming in way too hot. Is it possible to mute him? มิวอยู่เนี่ยมิวอยู่ไม่ได้ยินเสียงเลย Thank you, Malika. จริงโดนมิวไปแล้วเนี่ย Backup has arrived. All right, give them hell. แล้วเราจะชนะมันได้ไงเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งได้อยู่ Don't be scared. Bow your head. เฮ้ยเราแข่งไกลขึ้นว่ะทุกคน Now you shall perish. Illusion shattered. You play. You're up. Hey, go. Settle down. Strike a pose. The enemy ranks are thinning. Time to double down. Use the Pyro Archon's power and show no mercy. Stay put. ไปต่อปึ๊บไป Vegeta, over here. I'll send you up. It'll be quicker. Okay, everyone's safe. Granny, please go on ahead with the others. I just need some more time, I promise. I won't hold things up. Oh, Roron! Leave the vegetables and aphids behind, you dimwit! It's too dangerous. Woohoo!
มาก Hey, you're back. That sacred flame has got me pretty fired up. I'm ready to butcher a whole army of monsters. Everyone, shut this now off the table. So charge! Let's give them everything we've got. ช่วยแบบว่าสลายหายไปภายในพริบตาโอเคลดลงแล้วทุกคนลดลงเรื่อยๆ The children of Echo's territory is secure. All monsters down. เอาว่ะเราแบบ All good here at the people of the springs too. We crushed โฮโลแกรม Masters of the Night Wind are also safe. Things are still pretty rough over there. I'm already en route. No need. Already? But you were just at the stadium. Yeah, well, you have no idea how long I've been itching. Oh, fair enough. Janssen, what should we do about the Collective of Plenty? Your home's a long ways away from the stadium. Oh, no need to worry. I just heard from Veresa. She says they're safe now. ดูเหมือนจะไม่เป็นไรแล้วล่ะและดูว่าอบิสจะอ่อนแอลงแล้วด้วย Yeah, their only game plan was to outnumber us, and that ain't gonna work now that we have the Ode of Resurrection on our side. เดี๋ยวนะดูเหมือนอบิสจะรวบรวมมอนเตอร์กลุ่มหนึ่งแล้วมุ่งหน้าไปยังลานประลองดูเหมือนจะรู้แล้วว่าสังสารคืนวิญญาณเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดและอยากทำลายเพลิงศักดิ์สิทธิ์ We ain't gonna let them get away with that. Friends, let's gather at the stadium. More abyss tumors have descended, all near the stadium. Let's split up and take them out. We need someone to guard the main entrance. All right. This is the final battle. ไฟนอลอีกแล้วอ่ะไปเอ็นเกมยังเอ็นเกม There is no issue. Show me with good. You, Blade, you're up. Settle down. ฟอร์นัสลาน Let the mighty be humbled. ฟอร์นัสลานเป็นยังไงเล่าเขารวมพลังกันแล้วอ่ะไอหมานี่น่ารำคาญสุดบัฟมันเนี่ย Inazuma! ฟอร์นัสลาน The tides beckon. โอ้ย Shine down. Yoo-hoo! Time to shine. You, Blade, you're up. สวยแล้วมันเอาธาตุน้ำมาทำไงดี Let my name echo in song. Go get it, you, Blade. Let the mighty be humbled. There is no escape. เอ๊ะ Don't be scared. Now you shall perish. Let the world come alive. อย่างมีนาฮิดะดังถ้ามีนาฮิดะจะเปอร์เฟกต์มากเลยแล้ว
เมืองนี้แล้วคุณตัวประกอบเฉยเทพไฟจะไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะกังวลอ่ะEveryone, we are gathered here to celebrate a glorious victory. It is a victory forged by each and every one of us, and we should all be proud of what we have accomplished. We emerge victorious from another crisis to declare, our beloved Natlan is saved! Woo! All right! I must caution that this war is not yet over. We have not destroyed our enemy, merely driven them further into the depths of the Night Kingdom. But the Abyss underestimated Natlan's forces, and they have suffered a devastating defeat. It will be a long time before they are able to pose a threat to us again. After making some preparations, I will launch my final counterattack. I shall strike them in their lair and wipe them out for good. Oh, man. Wait, Archon. Are you saying you're going alone? Yes. The abyssal energy there is too strong. Contact with it would be instantly lethal to anyone else. I'm sure you're all still fired up, and you must be eager to take the fight home to the enemy. But I must ask you to temper your ambitions. I will return victorious, for all— It's kind of a shame that we can't join him with a final showdown. Please, look at the bigger picture. Thanks to every one of you, we have already secured an enormous victory. I guess if our lives are no longer at risk, things can— That's good enough for me. Beats having monsters everywhere. When the time comes, I will gather everyone here again. Now, let us also remember those who gave their lives fighting for our nation. Once the last dregs of the Abyss are wiped out, I intend to give them the grand funeral they deserve. An ancient name could never record the many who we lost. But no hero of Natlan should be forgotten. If I may, let's have a moment of silence for the fallen. Lastly, there is one more person I must thank for his extraordinary support in our time of need. And speaking in a personal capacity, I should like to offer my sincere congratulations on your victory. Well, everyone, please enjoy the victory feast. I hope it's a chance to relax your minds and rekindle your spirits, so that we may face what lies ahead with renewed vigor. ถ้าอยู่ในสงครามจริงๆมันก็ดีใจไปที่ชนะดีใจนะ แต่ว่าพอชนะเสร็จแล้วก็ต้องเสียใจเพราะว่าเหมือนคนของเราก็หายไปเยอะแบบคนที่เรารักนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเสียใจแต่ก็ดีใจแต่ก็เสียใจพีคเล่น Elden Ring สนุกไหมครับสนุกค่ะ Elden Ring พีคเล่นจบแล้วเล่นเกมหลักแล้วก็เล่น DLC จบแล้วค่ะเป็นไงเก่งละสิสนุกค่ะสนุกค่ะคุยก่อน You did a great job, Kachina. Oh, you're much more confident now. Seems like winning the pilgrimage gave you a real boost. ถ้าเทียบไฟไปคนเดียวพีกว่าไม่น่ารอดปะวะทุกคน I spoke to your mom and dad. They were singing your praises. ไปตามเลยบ้านแดนนะโคตรโหด Your oyster now. How are things with the people of the Springs base? There are some casualties, but the overall mood is very positive. I reckon they'll start rebuilding pretty soon. ก็ถ้าดูย้อนหลังก็บ้านแดงเลยค่ะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นจริงๆ Same situation for the Children of Echoes.
Oh, that's a great idea. Let's do it together. Let's hope that their sacrifice marks the beginning of a new age for Natlan. Welcome. You seem a little out of sorts. Are you just tired, or...? I guess I am. You know, when I was up there in the sky, I could see all of Natlan stretching out below me. If only I'd been quicker. Maybe they would... I'm sorry. Now is not the time for that. Fruit juice, right? Make it a large? True. My 500-year plan has almost come to fruition. Just one last step to go. Namely, my final battle against the Abyss. But battle is second nature to me, so... I'm not feeling a huge amount of pressure. It was so awesome. The way you exploded that thing in the sky with one almighty punch? Are you— Oh, that was the Divine Throne unleashing my full potential. And it was only temporary. I can't wield that power for any length of time. My body wouldn't be able to handle it. Likewise, the amplified power of the Ode of Resurrection was also temporary. From now on, it's back to ancient name-bearers only. Correct. We dealt the Abyss a critical blow. So for the time being, it's too weak to sustain regular invasions. I hope the people will be able to enjoy this period of peace. Or rather, assuming all goes to plan, eternal. We've had centuries of war with the Abyss, and it's high time we brought that chapter to a close. เหมือนแม่ทุกคนกัปตันมาเวลอะกัปตันมาเวล Anyway, there's something I've been wondering about. I know you've been at the center of some major events in other nations too, and fought many powerful folk. In this war, you were in the thick of it once again, dashing around tirelessly, supporting the fighting on all ใช่แต่เมือง fronts. นี้แบบฉันแบบไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่อะ What drives you to do this as a mere traveler passing through? Why risk life and limb for a cause that's not... You know, it's that mindset that distinguishes the heroes in every story. They're the natural protagonists. What I'm really trying to say is, I would love for you, with your extraordinary talent and your sense of justice, to join me in this final step. But ให้ไปช่วยด้วยได้ไหม I also don't want to take advantage of your แบบ good ต่อ nature สู้อะอยาก and ไปช่วย readiness ด้ to วยอะ help ได้ไหม others. The final battle will be very dangerous, and you have the rest of your journey to consider. I'm sure you must be weary. Sleep well tonight. Let's talk again tomorrow in the speaker's chamber. I'll give you more details on the final battle, and then I hope to hear your verdict. จะขอให้เราช่วยหรือเปล่าคีนูชที่ไม่มีเสียงอยากกินขนมว่ะทุกคนแบบ Unless you want to กรุ get บ punched กรอ in บ the กรุบ face. กรอบอะไรอย่างงี้ What is it with you, Ahau? Why are you so incapable of being nice? ครั้งที่ 5 แล้วนะ ครั้งที่ 5 หรือ 6 แล้ววะจำไม่ได้ The Collective of Plenty was the furthest from the Abyss's entry point, so they didn't have as many. But it might have been a different story if Chaska hadn't gotten there when she. That's good to hear. All's well that. องุ่น อร่อยมาก 39 ทีได้อยู่ กับตุนยังไง I must congratulate you on your efforts during this war. I'm told you remind me of the prince. The similarities in your approach are striking. I hope you will see him soon. Hey, Auroran! How are the Masters of the Nightwind doing? Granny Sealolly's been there the whole time, and she's a tough one. I'm sure there'll be some patching up to do, though. That's a job for the young folks. Do you need support from the Fatui? Probably not.
There are a lot of older folks in our tribe, and I suspect they would find your... Right, because often they look like a bunch of intimidating thugs. Well, also in my tribe, excessive use of elemental energy is bad for your eyesight. Oh, right. Okay. โอเคเหลือใครอีกน่าจะเสร็จแล้วปะไปอาจจะได้ไปเริ่มสักที ห้องซื่อซ่านกันหน่อยทุกคน Hey, traveler, Paimon. There you are. I've been looking all over for— Oh, hey, Lolly. What's up? Listen up. I have something really important to tell you. What? Are you serious? Natlan must pay the price for Mawika's use of the Ruler of Death's power. Yeah. That price is death. And only Mawika's death can clear the debt. I had thought that the Ruler of Death might have a change of heart after seeing the people of Natlan come together and fight so bravely. Even now that the war's over and the threat to Natlan is gone, it looks like that death is still set in stone. I had to know your thoughts. I want to save her. Okay, good. Thank you for standing up for us. There's clearly something special about you, so if anyone has a Oh, and please don't breathe a word of this to Mawika. I'm sure she's well aware of the cost of using the Divine Throne's power. But if she finds out that anyone else knows, it could— Got it. Mum's the— Alright, that was the last major item on my to-do list. Now, since I've come all this way— Go easy, though. Yeah? แก้วเดียวจริงเหรอ Don't worry, I said a drink. ยายกลายเป็นแบบคนขี้เมาในสายตาเราไปแล้วนะ All right, you little munchkin. If you keep pestering me, I'm gonna have to get serious. I get 100 kids a day telling me they want to be the next Pyro Archon. Why should I train you? Nagging isn't gonna accomplish anything. No one can predict the future, and unless you have some exceptional jaw-dropping talent I'm unaware of. ซันชัตตา I can shoot those cornflakes in your kitchen from right here. Don't be ridiculous. You couldn't make that shot from all the way over here? Wait, hold on. You could hurt someone with that. Well, I'll be. The science of the canopy raised him tough. That's some real skill you got there, little lady. เป็นความทรงจำเก่าๆปะอุ๊ยปล่อยพลังได้ไหมอยากเห็น See this? I'm the first one of us to get an ancient name. And it's not just any ancient name, but Mollypo. If you ask me nicely, there's still time to join my team for the pilgrimage, you know. No need to scowl. You lost and I won. It's no big deal. I'll get my own ancient name soon enough. And it'll be an even better one than yours. Oh, really? Well, good luck with that. เพื่อนตอนเด็กแน่เลย What ancient name could beat Mollypo in our tribe? คนนี้ได้เป็นมาริโอ Unless... Surely you don't mean Kiangozi? เคียงโกซี่เหรอ All
มีแล้วปะตัวเนี้ยทุกคนดูต้องมีแล้วปะผมแบบฟาร์มผมเนี่ยเฮ้ยมันน่ากดเหลือเกินอะ That was fantastic. Can't believe I beat you in a wrestling match. Can't be more than a few days now until you're officially made the Pyro Archon. Imagine me trying to schedule a wrestling session with you after that. Excuse me, Pyro Archon, but would you be able to take a day off from running the nation to wrestle with me? I heard that the Pyro Archon inherits the knowledge stored in the sacred flame. And apparently it can change your personality. Worried that you won't be able to beat me in a wrestling match anymore? Why would I be worried about that? Never mind. Clearly I'm just overthinking things. Why would you forget about me just because of some new job? Come on, one more round. เนี่ยให้เดินอีกแล้ว After the darkness will come the dawn. No one fights alone. For Natlan! อย่าตายนะขอร้องขอร้องขอ Look ร้อ at ง the sky. It's getting brighter at last. We walk the righteous path, and the Pyro Archon will guide us. ไปไหนนี่เขาให้เดินอะเดินไปเรื่อย The victors shall burn bright, while the losers must turn to ash. ๆรู้นะว่า I have done what is required of me. The rules are now written into the Night Kingdom, and this will help you to stand against the abyss. It is still not enough. บาแรงคูนี่ไงคนนี้ All this can do is give my people courage. It will not see us through a true catastrophe. If you are to make the Natlanese alone bear the consequences of a broken world, you will have to bring more to the bargaining table. You are the greediest human I have ever met, and the fiercest negotiator. No other would seriously ask to borrow my power. My domain is death, and its power comes at a great price. The question is, are you prepared to pay? I need that power. Only a hero can truly wield it, and heroes are not afraid of dying. No, a fear of death is ingrained in all living things. If the wielder of this power cannot conquer their fear, countless innocent lives will be claimed in their stead. For only then can the price be paid. Those are the rules. Mine is a nation that will not yield to the abyss, and it will certainly not yield to your rules. As their culture and civilization is transmitted through the generations and their faith grows, ก็คือ the คน people ก่อน will เขา grow ทำแล้ว from ก็คือ strength แบบ to strength and reach heights เค that ย even ยืม I มาแล้ว cannot คน dream นึง of. ปะแล้วมาวิก้าก็ทำอีกเหรอ Very well. I shall agree to help you. But I am merely a shade, and I do not have as much freedom to do it. Then what do you propose? Keep this a secret. If I am questioned about it, I will deny all involvement and claim that treacherous Shibalamke stole my power. That will not be a problem. Thank you. I am glad we could reach an agreement.
Come in. As you know, I've asked you to come here to discuss the task of wiping out the Abyss. Oh, but first, any progress on the ancient name? I'm surprised she was willing to help you, and by extension me. I'm very grateful to her. Wait, hold on. Wasn't the whole point of the ancient names for winning that huge battle? Why would the Traveler still need one by this point? That's right. The Abyss has retreated to the depths of the Night Kingdom, a place that has long since been corrupted by abyssal energy. If we don't finish them off and restore the ley lines, the threat they pose to Natlan will remain. The battle we fought yesterday, we may one day have to fight again. This is the fate Natlan has always been resigned to. For thousands of years, we have struggled on the brink of a looming darkness, but this time, I want to break the cycle and free it with the sacred flame. I can protect myself from the abyssal corruption, but beyond that, you are the only other person who can resist it. If your ancient name can't be forged, I will go alone. But if it can, I'd really love your help. Not completely. After all, the Night Kingdom is still plagued by abyssal corruption. But when I used the power of the Divine Throne, it dispelled a lot of that corruption. Plus, your ancient name is a special case, so the Lord of the Night will take special care of you. In short, the Ode of Resurrection still has a number of limitations, but I can promise that it will work reliably on you. เขาสรุปให้ด้วยสรุปก็คือต่อให้สังการคืนวิญญาณก็ยังจะไม่ฟื้นฟูเต็มที่แต่ฉันรับประกันได้เลยว่ามันจะใช้ได้ผลกับเธอแน่นอน Whoa. Are we forgetting something here? What about Paimon? What's her place in... What? You mean we'll be separated? The Abyss is extremely devious. If you two go there together, you can bet they'll make Paimon their primary target just to put us in an impossible position. Paimon wasn't that worried, but now she's petrified. What will you do without me? Okay, well, Paimon needs to think about this because you're really asking a lot of her, but we'll give Paimon some time and she'll do her best to rise to the challenge. I greatly appreciate it. Everyone in Natlan knows how important this final battle is. You will be remembered and revered long into the future, until the end of time. ครั้งที่7กลัวค่ะ If you have any other questions, please. ถามเหรอ As I've said, if you have any other questions, please ask away. The work ถาม of อีกแล้ว rebuilding is นี่ on ไง the way, and people ครั้ง are ที่7พี่หมาย flocking ถึง to หาว join the น่ะ effort. With everyone rallying หาว together, ครั้ง I'm ที่ sure 7 it won't be long before there's no trace left of the damage done by this war. บ้านมงบอกว่าวันนี้ห้ามหาวเกิน10 ครั้ง The healing process, on the other hand, that's a bigger obstacle to overcome. Many are grieving, and there's simply no replacing the one. As the sun rises once more and we rediscover the ability to believe in the future, we must never forget their sacrifice. ทำไมถ้าครบบ้านม่วงจะให้ไปนอน อ๋อ เปล่าค่ะ เขาแบบว่าแค่แกล้งกันเฉยๆน่ะ As I've said, if you have any other questions, please ask away. That wasn't their souls we saw, but a snapshot of them in time. All the work of the ancient name engravers 500 years ago, who made some special modifications to their names. Their souls returned to the Night Kingdom long ago, and will have been reborn in Natlan since, albeit in a different form. For all we know, they may have already lived many new lives by now. And so, even though we will never meet again, they will always be by our side in one way or another. I think that gives another layer of meaning to the phrase no one fights alone. As I've said,
If you have any other questions, please ask. We have a temporary alliance, but I can tell that saving Natlan is not his only goal. Yeah, Paimon still doesn't get why saving Natlan would be so important to him in the first place. Unless he's just a good guy who wants to avoid another Khaenri'ah. But I wouldn't worry too much. Based on all the interactions we've had with him and knowing more about his background, I have a lot of respect for him. ติด I don't ต่อ think กัน he เมื่อไหร่ has เนี่ย any ill intentions. Now, we ห should งอน focus ไก่ on the final ใช่ไหม battle. เราต้องมีเทพไฟแล้วนะเพราะเทพไฟมีหงอนไก่ As I've said, if you have any other questions, please ask. ทีมอสเอายัง เริ่มเลยเป่า The Outlander with deep ties to this land returns. And this time... The power that the Pyro Archon used to strike back at the Abyss came from the Ruler of Death. From what I know of her rules, she will demand death in return. How do you know this? I see. So, the Ruler of Death sent you on your long journey. Natlan still has a final battle to fight, and I too have a final foe to face. For the sake of those countless lost souls, and a hope for Natlan's future, I need your help. help ยังไงอ่ะ ช่วยยังไงอ่ะจะไปสู้กับใครฟะ ไม่รู้เหมือนกัน สู้กับเราอีกทีเหรอ สู้กับเทพไฟอีกทีเหรอเลยวิอะไรอ่ะ สวยจัง โอเค บันทึกที่คนเขียนขอให้วายอบประทานความสงบให้เธอขอให้ผู้คนบนโลกขับขานบทเพลงของการเดินทางของเธอ ต่อไปนี้เป็นรายชื่อของผู้วายชนมากมายเขียนโดยผู้วายอะไรคุณจะเห็นชื่อที่คุ้นเคยมากมายรายชื่อนั้นไวต้าวิชามาแบททิวหัวชุกุจิฮันซ่าวิชามาคนนั้นน่ะเหรอที่ช่วยเราตอนแรกโอเคเอาเมเปิลสีชาติเอาแล้วพี่เกียวไม่ได้ทำมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเราข้ามได้ไหมหมดแล้วป่ะเราต้องทำอันนี้ก่อนเราถึงจะทำได้อะทุกคนมันคืออะไรมันคือเควสใครวะมันคือคาซึฮะป่ะเอ้าแล้วพี่ต้องทำเหรอมันบังคับทำมันบังคับทำใช่ไหมมันกดข้ามไม่ได้ด้วยเนี่ยจริงๆมันต้องมีให้กดตรงนี้ให้แบบข้ามอ่ะมันไม่ให้ข้ามนานแน่เขาก็รู้หมดสิว่าพี่ยังไม่ได้ทำอ่ะ It's been a while since we first set foot on Inazuma. So many things have happened since then. Yeah, we've definitely made some progress on our journey. อันนี้เควสหลักหรือเควสอาชอนมันเป็นเควสตัวละครอ่ะ
จบฉากสี่ใช่จบแล้ว อันนี้คือเรารอหรอหรืออะไร เราไปอันต่อไปได้ยังหรือว่าเราต้องรอแพทต่อไปคะบอกพีที Oh, so you don't have a vision after all. คือมันเป็นเควส 3.3 นะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิด Seems like I've mistaken you for someone else. At the very least, you should make sure you've got the right person before you go attack. No, wait. Even when you've got the right person, you shouldn't go attacking them out of the blue. Have you ever met someone by the name of Kaedehara Kazuha? ไคเดฮาระคาซุฮะ He carries a sword just like you. I've also heard that he possesses an... That's none of your business. Never mind. You don't look like you know anything anyway. I'm wasting my time. มีใครรู้บ้าง รอแพทต่อไป อ๋อ อันนี้คือหมดเราใช่ไหมคะ พี่ต้องรอแพทต่อไป What the heck is this guy's problem? Coming around here with... Well, one thing's for sure. No way are we telling him anything about Kazuha. Hey! Don't be mean! I'm on smart lots of the time! Anyway, just to be on the safe side, Yeah, I should go Paimon. fight Kazuha right away and tell him to watch his back. Oh? What kind of hunch? A special connection? You mean beyond already knowing each other? Yeah, maybe a little. Anyway, there's no time to lose. What Paimon heard that the Crux fleet is stocking up in Rito at the moment. โอเค ก็คือจบแล้วเหรออันนี้ อ๋อ อันนี้มันเควสเทพเจ้าทุกคน พลิกดูผิดก็คือรอแพทต่อไปนั่นแหละถูกแล้ว โอเค จบแล้ว พี่ก็นึกว่าแบบจะมีต่อให้จบเลย อันนี้คือเรารับได้เมื่อไหร่ อ๋อ อันนี้มาสำรวจพื้นที่ ใช่ จบแล้วต้องรอแพทต่อไปแล้วนะทุกคนล่ะ นี่ไงรับ จบแล้วจริง แสงรุ้งที่ถูกลิขิตให้มดไหมคือเคลียร์กิจแกรมเหรอ เนี่ย กิจกรรมวันเกิด เดี๋ยวเคลียร์กิจกรรมวันเกิดก็ได้อีกแป๊บเดียวเอง เกมต่อไปพิกจะเริ่มเล่นวันไหนดีวะ อาทิตย์หน้าวันพุธแหละวันพุธพี่คิดอยู่วันพุธมันคือวันที่30ป่ะทุกคน ใช่ไหมวันพุธคือวันที่30ป่ะ ดูสิ ใช่ แต่วันที่31มันเป็นวันฮาโลวีนอ่ะหรือพี่จะเริ่มไปเลยแล้วก็ยังไงดีวะ ทุกคนว่าไงฉันก็ขอทาวิน พิบไม่มั่นใจเลยว่ะ แต่ได้แหละอันนี้พิกทำแล้วพรุ่งนี้เกมอะไรอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพิกหาเกมมาเล่นค่ะ ก็ได้
เคไหมก็ได้เดี๋ยวหาหรือพีคจะไปทีกออทีข้างนอกวันพีค no no ทีกออทีข้างนอกคืออะไรอ่ะไปตามบ้านแล้วก็ทีกออทีอย่างนี้หรอไม่น่าใช่บ้านเราออกไปมีหวังโดนหมาไล่กัดจริงจริงพิกน่าจะโดนหมาไล่กัดอะทุกคนอย่าเลยขอร้องให้พิกได้นอนดีๆเถอะขอให้พิกได้นอนทุกคนจะผิดหวังปะวะไม่หรอกมั้งพรุ่งนี้ก็มาจิมว่ารูปก็ได้นะอยากดูพีทวาดรูปเหรอหลอกหรือเลี้ยงเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้ยังไงลดภาระงานตัวเอง แรงนะพี่คิดอยู่เวลาพิกวาดคือเวลาพิกวาดรูปต่อหน้าทุกคนน่ะพี่รู้สึกว่าความครีเอทีฟของพิกมันลดลงแบบครึ่งหนึ่งเลยอะเหมือนแบบคือเราไม่ได้วาดให้คนอื่นดูบ่อยไงนึกออกไหมมันก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจอะว่าวาดอันนี้ดีปะวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนไม่ได้อ่านเลยกิจกรรมไม่ทำอะไรว่าตามชาวสมาชิกบอกครับถ้ามีคนเยอะๆก็ดีสิขอบคุณโดนัทนะคะถ้ามีคนเยอะๆถ้าพรุ่งนี้เสียอยู่แต่ค้างคาปกติว่าลูกวาดค่ะวาดรูปพิกชอบวาดรูปให้ช่องแชทค่ะแปลกไหมพี่ชอบวาดรูปให้ช่องแชทแบบว่าก็จะมีแบบท็อปบิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแลกน้ำในบ้านม่วงอะไรเงี้ยแบบประจำเดือนอะไรเงี้ยพี่ก็จะวาดรูปให้รูปหนึ่งวาดแล้วก็ส่งไปใน Discord ให้ทุกคนดูถือโอกาสนี้ลึงคนมาบ้านม่วงได้นะถ้าพรุ่งนี้ทุกคนมาคือพี่อยากทำนานแล้วเว้ยไอแบบกิจกรรมแบบวาดตามช่องแชทบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่องแชทพิกมันคนน้อยไงทุกคนพอเล่นแล้วก็เหมือนไม่มีคนเล่นด้วยนึกออกปะต้องไปหัดเล่น Discord ไม่ยากค่ะไม่ยาก ถ้าพิกเล่นเอาธีมอะไรก็ได้เลยมั้งต้องพรุ่งนี้ได้อยู่ถ้าพรุ่งนี้ทุกคนอยากดูพิกวาดรูปก็โอเคนะพิกไม่ค่อยได้วาดรูปช่วงนี้ไม่ค่อยว่างพรุ่งนี้กินชาไข่มุกดีไหมผมจะไปเที่ยวทะเลธีมเหรออันนี้คือธีมเหรอผมจะไปเที่ยวทะเลหรืออะไรเอาทะเลมาฝากพรุ่งนี้เหรอมาคุณเก่งไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ในดิสหรอทางเข้าในบ้านใช่ไหมในดิสคอร์ดดิสคอร์ดทางเข้าอยู่บ้านม่วงค่ะมาบ้านม่วงก่อนก็ได้
จะไม่ได้มาดูเลย อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไปเที่ยวก่อนก็ได้นะ บ้านม่วง คือถ้าเป็นซับบ้านม่วงก็จะได้เข้าดิสคอร์ดคือบ้านม่วงอะต้องพูดอย่างนี้ดิสคอร์ดอะพี่มีไว้ให้ซับบ้านม่วงเพราะว่าจริงๆแล้วอะพี่ตีมในบ้านม่วงมา 3-4 ปีแล้วเจอบ้านม่วงแล้วแหละแต่ดูในนี้ส่งของขวัญง่ายกว่าใช่ถ้าสมมุติว่าสะดวกก็แพลตฟอร์มนี้น่าจะง่ายกว่าใช่ค่ะเอาที่แพลตฟอร์มที่คนสะดวกเพราะว่าพิกก็สตรีม3 ช่องทางอยู่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงพิกก็มาในนี้แหละก็ถ้ามาเล่นมาอะไรก็ได้ค่ะสุดยอดอุ้ยพี่ต้องทำอะไรอ่ะค้นหาสิ่งของที่กลับหัวกลับหางเอ้าพี่จะรู้ได้ไงมันให้ทำอะไรทุกคนพี่ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ฝันดีค่ะฝันดีค่ะอุ้ยนี่ไงเก้าอี้อ๋อคือกลับหัวอย่างนี้เลยเหรอมีตรงไหนอีกนี่ล็อกจอไม่ได้อ่ะปกติดูไปทางไหนเลยดูในนี้แหละดูในนี้แหละทุกคนดูในนี้แหละเอาที่ทุกคนสะดวกที่ทุกคนสะดวกพี่ไม่บังคับพี่ไม่บังคับจะบังคับได้ไงทุกคนคุณหมีแต่คุณหมีนี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมีก็ได้เห็นพิกวาดรูปแหละปกติเป็นสายสิงเงียบๆหายบ้างบางทีคุณหมีทำงานกลางคืนเหรอค้นหาสิ่งที่รออยู่กิจกรรมน่ารักดีนะรอบนี้อ่ะนี่อุ้ยนี่อะไรอ่ะใช้คำว่าทำทั้งวันทั้งคืนน่าจะตรงกว่าทำอะไรทำงานอะไรเหรอคะพิกเดินผ่านเอาล่ะพิกไม่เห็นอ่ะทุกคนนี่ทุกคนเห็นใช่ไหมล่ะแต่พิกไม่เห็นเอ้ยนั่นเหรอไม่เห็นเลยตอนแรกมันไม่มีนี่มีเหรอก็ได้
มีสิ มีสิเลยนะทำงานอะไรหรอคะทำทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยหรอไหนวะให้ตายที่ท่านเซียนหลอดอ๋อนี่ไงเขาใบ้เลยเห็นไหมหาไม่เจอสักทีอ่ะจะไปซ่อนอยู่ทำไมตรงนี้ทำงานหรออุ้ยจริงเหรอเป็นหน่วยไหนคะเนี่ยถามได้ไหมทำไมมองไม่เห็นอันนี้คือรอยเหรอโอ้โหซ่อนนี่ขอบคุณนะ หน่วยพิฆาตอสูรนี่จบเลยนะเอาถ้าพิกอยู่ในดาบพิฆาตอสูรพิกน่าจะเป็นในเนี่ยเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในเสาหลักอะเด็กนวดกล้ามเนื้อ เด็กยืดกล้ามเนื้อทุกคนพิกน่าจะเป็นอันนั้นแหละดูทรงละค้นหาโยไกที่แปลกประหลาดนี่หรอทำเป็นโยไกคล้ายๆปังย่าเปล่าเกี่ยวอะไรถ้าโยไม่ไกลเนี่ยก็จะใกล้นะใส่หน้ากากหรือเปล่าครับเขาให้เรามาทัวร์เมืองก่อนนะกิจนี้ทัวร์เมืองแอบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยต้นองุ่นอุ๊ยอ๋อไม่ติดต้นองุ่นแล้วยายทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่เจอแล้วเหลืออีกอันเดียวเองอยู่ไหนไหนวะโอ้โหมองไม่เห็นยังมองไม่เห็นนะโอ้บ้าตาก็บอดมองไม่เห็นอุ๊ยเที่ยงคืนพอดีเลยอ่ะเป็นยังไงแล้วโอ้ย
อีกตั้ง20 กว่าเวล18 เวลทันไหมทันแหละจะไปนอนใช่พีกไปนอนแล้วทุกคนวันนี้พีกมาอุ๊ยได้อันนี้ฟรีดีมากเราจะไปนอนทำไมเมื่อเรากด ถ้าพิกทำอย่างนั้นได้ก็ดีดิกดข้ามเวลาสักแบบ10 รอบอะขอนอนก่อนวันเกิดนาฮิดะน่ารักเนอะเราทำได้ทุกคนไม่เชื่อคอยดูวันเสาร์อาทิตย์ข้ามไปวันจันทร์อย่างเงี้ยหรอข้ามทำไมอ่ะข้ามไปวันจันทร์ เราจะกดข้ามเวลานอนจริงๆเหรอไม่วันนี้หาไม่ถึง10ไม่ทุกคนเหรอพีกไปเลยอะพีกไปก่อนโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวพีกมาวาดรูปโอเคไหมทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวพีกมาวาดรูปนะเราควรกดข้ามเวลาทำงานใช่ควรกดข้ามเวลาทำงานเราไม่ควรกดข้ามเวลานอนขอ10 รอบวันนี้โอเคไว้รอชมบ๊ายบายทุกคนพรุ่งนี้แบบชิวๆบ๊ายบายบ้านดำค่ะบ๊ายบายไปนอนแล้วฝันดีนะคะฝันดีทุกคนขอบคุณที่มาดูนะอันนี้คือแบบลาบ้านดำต่อไปบ้านม่วงกับ Twitch กับ YouTube เป็นไงแล้วทุกคนพิกเริ่มมีหางม้าแล้วนะเวลาผูกผมอ่ะเพราะว่าแบบผมเริ่มยาวไปไงดี อัดอั้นมานานสินะฉันรู้นะฉันรู้สึกได้กับไมยมุก2 อันนั้นพี่บอยเราไม่ได้เจอกันนานนะพี่บอยที่รู้สึกพี่ว่าคงจากพิกไปแล้วสินะพี่ก็ขอพี่บอยเจอคนที่ดีอ๋อเจอทุกวันเหรอลืมเลยพี่บอยมาแค่แบบ1 นาที 2 นาทีไงก็อาจจะแบบลืมไปบ้างอยู่ตลอดไม่จริงวันนี้พี่หาไปกี่รอบไหนพูดสิต่อให้มันถูกนะพี่บอย14ผิดไปจำใครมาหรือเปล่าพี่อยากทุกคนแบบเห็นเงินในนี่พิกมากเลยให้ดูยังไงดีอุ้ยนี่ไงเงินเพิ่มแล้วทุกคนพี่เพิ่งเห็น เงินเพิ่มแล้วเพิ่มเลยเยอะกว่าเกมน้อยเกม CCC พีคเหลือ100,000 เดียวเองทุกคนโคตรจนอะจนแบบสุดขีดข้างอะ18,000 คีย์พี่ก็จะตามไปนะBoring. Isn't there anything
interesting to do. โอเคไปนอนจริงแหละไปนอนจริงแหละนอนจริงแหละฝันดีนะคะฝันดีพี่บอยฝันดีคุณนาชีฝันดี YouTube ด้วยบ๊ายบายฝันดีอุ้ยเอามือปัดทำไมอ่ะฝันดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพิกไปคิดมาก่อนดีกว่าว่าอะไรดีบ๊ายบายเจอกันTea parties